date hingka hingkai 21-3-2021, Memorial Stone unveil in the name of Jesus Christ by Reverend Ranjit Debbarma, ES, SNBA, TPCU. Kaitor chwngno jotono hamari khlaitung. Chwng tabuk chini fitari bono bwkha khangnai, o cutting o, obono chwng khlaima bisingtwi khe chwng aro hablai. Mankha, aboni bagwi nono hambai rwo, hambai rwo, o jorao chwngno kwtal thumnani bagwi thangwi tongo, nwng chwng bai hambai khlai di, chini ES ni bisingtwi khe oro tongnairok, o amchaio tongnairok nono surmani o nok bisingo hambai khlai di, Subrai. Ni Subrai Jisu ni suksan. Amen. Ang obo bahaino Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi o nok kwtalni o ribbon no rawi chwng rwnai. Kaitor chwngno jotono hamari khlaithung. Hambai. Tei khe phari ang bo mungno, o mung chwngma hai kheno, o light chwngma hai kheno chini o elaka o Kaitorni pohor chwngthai chwngthong, Kaitorni kok o elaka o hwnjakthong, o mothani borok rok samung khaithani chukthong borok no phani chwng Kaitor buji thung bwswkno. Tabuk ba Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi o light no chwngwi.